Lavematāfoe! ʻOi lulu ē, lulu ē, Lavematāfoe, laku ē, ʻo ia ʻa Futuna nofo ē, ʻo ia ʻa Futuna nofo ē. ʻOi lulu ē, lulu ē, Lavematāfoe, laku ē, ʻo ia ʻa Futuna nofo ē, ʻo ia ʻa Futuna nofo ē. Ke tāpuhā e huafa toputapu ʻo e ʻOtua Māfimafi, e Tamai mo e ʻAlo mo e Laumālie Māʻoniʻoni. Tulou mo e fuʻu maka ʻo e tohu ʻia Futuna, ʻe maʻa e talamalu, e fatunga motuʻa e fonua. Fakatulou atu ki loto tatau, ʻEna ʻAfifio, Tama ko Tupou Ono, ko e Tuʻi ʻo Tonga, ʻe maʻa e Taʻahine Kuini, Nanasipauʻu Tukuʻaho. Tapu mo e Pilinisi Kalauni, Tupoutoʻa, ʻe maʻa e Pilinisesi Kalauni, Sinaitakala. Tapu mo e ongo kauhala, Kauhala Lalo mo Kauhala ʻUta, kae ʻumaʻā e ngaahi haʻa kotoa e fonua ʻoku fakatapua. Fakatapu atu ki haʻa taki lotu, kae ʻumaʻā e ngaahi fungavaka e lotu. Fakatapu atu ki he ʻEiki Sea e Fale Alea ʻo Tonga, ʻEiki Nōpele Fakafanua, kae ʻumaʻā e houʻeiki nōpele, mo e kau fakafofonga e kakai Fale Alea ʻo Tonga. Fakatapu atu ki he ʻEiki Palēmia ʻo Tonga, Samuela ʻAkilisi Pōhiva, kae ʻumaʻā e houʻeiki Kapineti. Pehē fakatapu atu kia Maliepō, Molofaha, Makalangahiva, mo Haʻa Tauhi Fonua. Tapu mo e Taʻahine Pilinisesi, Sālote Mafileʻo Pilolevu Tuita, mo e houʻeiki e fonua. ʻOatu e fakatapu makehe ki he Tonga kotoa ʻoku mou meʻa mai, siʻi ngaahi faʻē, ngaahi tamai, kae ʻumaʻā ʻetau fānau, mo e hako tupu e fonua. Ko ʻetau koloa fakaʻotua, ʻe foaki mai ʻe he ʻOtua ko ʻetau tofiʻa, ke tau tauhi, mo teuteuʻi ki he kahaʻu e fonua. Pehē foki mo e fakatapu ki Haʻa Maamaloa, kae ʻumaʻā e kau matiketike he malaʻe ako mo e tekinolosia, kae ʻumaʻā e ngaahi ngāue langa fonua kotoa pē he fonua. Ka mau kole ʻa Ngofua ke fakaʻatā ange muʻa kimautolu, tuʻunga mātuʻa mei he ʻUnivēsiti Loʻau, ke fakahoko atu homau fatongia ki he fonua. Ko ia ʻoku ou fiefia ke fakafeʻiloaki atu ʻa e pule lahi ʻo e ʻUnivēsiti ʻi Tonga ni, Palōfesa Siosiua Lafitani, ʻa ia ʻoku ʻiloa ko Pouvalu, kae ʻumaʻā e tokoni pule, Holosini Uata, ʻa ia ʻoku ʻiloa ko Tupou-mo-Lotuma. Taʻimālie maʻu pē polokalama ʻe mau fakahoko atu mei he Tangikē Loʻau mo e Tangikē Fakakaukau ʻo e ʻIkonomika Fakafonua, kae ʻumaʻā e Lepa ʻo Angahā, ke maʻu e ngaahi faingamālie pehē ni ke fai e talatalanoa mo e fonua ki he tūkunga ʻo ʻetau moʻui, ʻa kitautolu ʻi Tonga ni, ʻetau nofo fakaehaʻa, hotau ʻuhinga, pea mo hotau faʻunga, mo hotau ʻulungaanga ʻi he ngaahi liliu vave pe māmālie ʻene fononga mai mei onoʻaho kilukilua ki onopooni, kae ʻumaʻā ʻene fononga atu ki onohaʻu pe ko e kahaʻu. Ko ia ʻe ʻikai ke u toe fakalōloa, ʻe Palōfesa Siosiua Lafitani, ka ke kamata ke ke talatalanoa pē mei heʻetau kaveinga ʻo e efiafi ni, ʻoku angamaheni pē fonua ʻetau faʻa talatalanoa ki he anga ʻetau nofo fakafonua, ʻetau ngaahi ʻulungaanga fakafonua. Pea ʻoku ou tui lahi ko e fuʻu koloa lahi ia ki he fonua kae ʻumaʻā ʻa kinautolu hako tupu e fonua, Palōfesa, ke ke talatalanoa pē ki hono mahuʻinga. Ke tau ʻoua te tau hanga ʻo fakangalongaloʻi ʻi he tafaʻaki, ka tau toe toʻo hake pē, ʻoku ou tui lahi pē ʻoku ʻi ai e ngaahi kaveinga mahuʻinga ʻoku felālāveʻi pē mo patonu pē ki heʻetau moʻui fakalūkufua mo fakafoʻituitui he ngaahi ʻaho ni ʻi he fonua. Mālō, Palōfesa. Mālō ʻaupito Lehāpoto, ʻa e e fakafeʻiloaki, pea mo e tataki atu kitautolu ke tuku atu ki he matāfanga, pea ʻoku ou ʻoatu ʻa e fakatapu pē, hūfanga ʻi he fakatapu kuo ke hanga ʻo aoao, kae lava ke fakavahevahe atu ha fakakaukau, pea mo ʻetau fakaʻamu, ke malava hokohoko atu haʻatau toe tā ʻi vā mo ha vāitā ke tau vahe fatongia pea mo e fonua. ʻOku tau fakafetaʻi he faingamālie ko eni, kuo toe tokoni mai ai ʻetau poate, pea pehē ki heʻetau pule lahi fakalūkufua, Palōfesa ʻInoke Fotu Huʻakau, ke fakafaingamālieʻi ʻa e polokalama ni. ʻOku ou fakamālō atu kia Tupou-mo-Lotuma, mālō e lava mai, pea mālō hono fai ʻetau fatongia lolotonga e taimi naʻa te mamaʻo atu ai, naʻa te lele atu ai ki muli. Ka ʻoku tau fakafetaʻi kotoa pē ʻi heʻetau aʻusia ʻa e faingamālie ko eni mo ʻetau kei maʻu e moʻui. Pea ʻoku kei laumālie ʻa houʻeiki, pea lelei ʻa e Tonga kotoa pē, pea ko e koloa ia ko e mahuʻinga, ko ʻetau kei maʻu e moʻui. Ko e polokalama ni, ko ʻetau fakaʻamu hangē ko hoʻo talanoa ʻe Lehaapoto, ke toe fakamoʻui mai ʻetau polokalama naʻe ʻiloa pē kimuʻa ko e Loʻau mo e Tangikē ʻo e Fakakaukau Fakafonua. Ka ʻoku tau fakaʻamu ke kiʻi fai e kiʻi liliu siʻi pē ki he hingoa ʻetau polokalama, ko e Loʻau pea mo e Lepa ʻo e Fonua. ʻA ia ko ʻetau kiʻi liliu pē mei he tangikē ki he lepa fakakaukau ʻo e fonua. ʻA ia ko e hingoa ia te tau ngāueʻaki ʻetau polokalama. Te tau kamata he efiafi ni, ongo tangata, Lehaapoto pea pehē kia Tupou-mo-Lotuma. ʻOku ʻi ai pē fakaʻamu ke tau kamata mei he makatuʻunga ʻo ʻetau nofo ʻa kāinga, mo e nofo ʻa e faʻahinga, mo e nofo ʻa e ʻapi, ʻi he lauiafe taʻu ʻo aʻu mai ki he ʻaho ni. Pea ʻoku kei tolonga mai e foʻi nofo ko ia, pea mo e foʻi fokotuʻutuʻu ko ia, neongo ʻoku ʻi ai e ngaahi liliu mo e ngaahi kaupeau, ka ʻoku tau fakafetaʻi he ʻoku kei moʻui mai. ʻA ia, te tau kamata ʻi he haʻa. Ē? He ko e kāinga mo e faʻahinga, pea mo e ʻapi, pea mo e hā fua e ngaahi vahevahe kehekehe ʻi ono ʻaho mo ono pō ni ʻoku nofo he haʻa. Pea te tau toki talatalanoa ki ai. Ko e meʻa ʻoku mahino mai, ko e foʻi faʻunga ko e haʻa ʻi ono ʻaho, naʻe faʻo kātoa ai e ʻū meʻa fakapolitikale, fakaʻekonōmika, fakaemōlale, fakaengāue, pea mo e hā pē meʻa fakalotu, ko e lotu naʻe faʻo he haʻa. Pea mo e hā pē ha toe faʻahinga meʻa te tau hanga ʻo fakalau, naʻe faʻu e faʻunga e fonua ni ko e haʻa, ko e foʻi faʻunga lahi ia. Pea toe tofi leva e haʻa ia ki he ngaahi haʻa kehekehe. Pea ʻi he ngaahi haʻa kehekehe, naʻe toe tofi ia ki he ngaahi haʻa iiki, ki he ngaahi fatongia kehekehe. ʻI ai e haʻa ko e haʻa tufunga, tufunga vaka. ʻI ai e haʻa, faʻo kātoa ʻekonōmika ia mo e lotu mo e, ʻi ai e kau taulaʻeiki ʻi he haʻa. Pea ʻoku tau fiemaʻu ʻi heʻetau toe liu mai ko eni ke tau toe hanga ʻo huluʻi, pea tau huluʻi mai ki heʻene haʻu ki he ʻaho ni, pea mo e ngaahi kupu foʻou kuo hū mai ʻoku kei ʻi loto he haʻa, pea mo e ngaahi kulupu ʻoku ʻi tuʻa he haʻa. Ē, ʻa ia ko e meʻa ia ko e, pea hangē ko e meʻa ʻa e houʻeiki, naʻe kamata mai e fakakaukau e haʻa ʻi he lau ia ʻe taha. Pehē naʻe kamata pē he kuonga e kau Maui mo e kau Tangaloa kimuʻa. Pea toe ʻi ai leva e lau ʻe taha naʻe kamata mai he kuonga e Tuʻi Tonga. Ē? Pea ʻoku ou fie fakaʻosi ʻaki e kiʻi tānaki ko eni kae ʻoatu kia Tupou-mo-Lotuma. Ko e foʻi toe makape ko ē ʻa e saienisi mo e ʻākiteki, mo e filosofia, mo e hā fua ʻi onopōni. ʻE? Senituli 15, 16, 17, ʻi ʻIulope, naʻe toe fā leva ʻIulope ki he anga fakafonua ʻanautolu, ʻi heʻene tukuʻau mai mei Kalisi mo Loma. Pea ʻoku ui e foʻi kuonga ko ia ʻi hono toe huke mai mo ʻene toe makape mai ko e Renaissance. ʻE? ʻA ia, ko ʻeku poini ai ʻe ongo tangata, ko e taimi ko ē ʻoku tau fiemaʻu ai ke toe fakafoʻou e fonua, kuo pau ke tau ala ki he culture. ʻO hangē pē ko e foʻi meʻa ko ē ʻo tolonga mai ai, toe ala pē ko ē ʻanautolu ʻo ueʻi toe makape mai temokalati onopooni. Ko e konga ia culture ia ʻa Loma mo Kalisi. ʻE, kae kehe, te u kiʻi tuku atu ai ko e ngā kae hoko atu, mālō. Mālō ʻaupito, Palōfesa. Tupou-mo-Lotuma, mālō fakamāfana e kamata mai Palōfesa. Ko e ngā ʻoku ou laveʻi pē foki ke nofo pē he taimi lahi ʻo sio mai mei he haʻa. Pea ʻoku mahuʻinga pē kiʻi foʻi meʻa ko eni ko e fatongia ko eni ko e talatalanoa mo ke hangē ko e kau tauhi fonua. Mo e mahuʻinga ko eni, ko ʻenau ngaahi fatongia. Ngaahi ʻaho ni foki kehe sio, e kuonga ko eni ʻoku sio pē ia ki he tafaʻaki fakamatelie mahalo, mo e tafaʻaki fakakepitelisi, pe ko e tafaʻaki fakapaʻanga. Ka ʻoku hangē kiate au, ʻoku mahuʻinga pē mo ʻetau sio ki he tafaʻaki tauhi fonua. Ke ke kiʻi fakamatala muʻa Tupou-mo-Lotuma. Mālō Lehaapoto, pea ʻoku ou fakamālō lahi ki he tā ʻi vā, hangē ko ia kuo ʻosi fai mai ki ai e fakatalanoa ʻa Palōfesa Lafitani Pouvalu. Ko e fakaʻuhinga foki he ʻaho ni, anga maheni pē he ngaahi tā ʻi vā naʻa tau ʻi he ʻatā ai he ngaahi taʻu, ko ʻetau talanoa foki ki he fuʻu foʻi faʻunga ko Haʻa. ʻA ia ko ʻetau pehē ko e Haʻa, hangē kuo fakatalanoa ki ai ʻa Pouvalu. Ko e ngaahi pou ia ʻoku ne hanga ʻo hapai e fonua. ʻA ia ka tau pehē kapau ko e pou e lotu, pou e tuʻutuʻuni ʻo e lao, ʻoku ʻi ai e politiki, pou e ʻekonōmika. Ka ko e anga e tufunga ʻetau fanga kui naʻa nau hanga ʻo fokotuʻu e ngaahi fuʻu pou, tuliki ʻo nau fakahingoa ko e Haʻa, hangē ko e fakatalanoa ʻa Pouvalu, naʻe ʻi ai e Haʻa ʻo Tuamuʻa, naʻe ʻi ai e Haʻa Tuʻi ʻo Maama, ko e anga ia e sino hā mai Maama, ʻa e sino taʻehāmai e Haʻa ʻo Tua. ʻO aʻu mai ki he ʻaho ni ʻoku kei tuʻu e ngaahi fuʻu pou tuliki ko ia ʻo hapai e fonua. Ka ʻoku ou tui ko e tali ʻa e fehuʻi Lehaapoto ko e fakakaukau foki hangē ko e fakatalanoa mai ʻa Pouvalu ki ai. Kapau leva te tau fokotuʻu e ngaahi fuʻu pou pea tau ʻi ai foki ʻo tau ui he taimi ʻe taha ko e ngaahi pou ʻo e kau tauhi fonua. Pea mo e toe fehuʻi leva ʻe muimui mai ai ko e hā ʻatautolu te tau hanga ʻo pouaki ʻaki e ngaahi fuʻu pou tuliki ko ia. ʻO ʻikai ko tautolu ʻoku tau hanga ʻo holoki. ʻA ia ko e leva kiʻi ouau fai anga maheni pē foki he talanoa. ʻI ai e kau tangata ʻoku fai e fakatalanoa mo kinautolu. Kau tangata mei Haʻa Falefisi, kau tangata mei Haʻa Fololo ʻo e Hau, kau tangata mei he Kanolotoa ʻo e Hau. Ko e anga ia ʻo e fakakaukau ʻe Lehaapoto, hangē ko e fai e talanoa lahi ki ai mo Pouvalu. Ke tau hanga ʻo pouaki maʻu pē ngaahi pou, ke tau tokangaʻi ko e pou ko ē kuo 1000 taʻu ʻene tuʻu. Pea ko kitautolu ko hotau fatongia ke tau hanga ʻo teke pou tuliki ko ia, ke tuʻu fakamakatuʻu. Pe ko fē ʻa e kaveinga folau ʻo e ʻaho, tau tui ko e anga ia e fatongia ʻetau talatalanoa ki he ʻulungaanga e fonua. Pea ʻoku ou tui ko e fakamāʻopoʻopo pē ia pea tuku atu Lehaapoto, ko e hā, ko e ngaahi pou ia ʻoku nau hanga ʻo hapai e fonua. Kau tuku atu Lehaapoto, ka Pouvalu, kau toki hoko atu ha kiʻi fakamatala. Mālō, Pouvalu. ʻOku fiefia ʻaupito kamataʻi mai ʻetau pōtalanoa he efiafi ni. ʻOku ou fiefia foki pē ko e talanoa ko eni fakamāmani lahi, ē? Kae kehe ko ʻetau talanoa foki, tau talanoa hotau fonua. Kae mahuʻinga ko eni culture ko ē naʻa ke fakafokotuʻu mai hoʻo talanoa, ʻe toe foki e ngaahi fonua lalahi māmani ke nau fekumi ki heʻenau culture, ke tokoni ki he ngaahi pole mo e ngaahi meʻa kehekehe ʻoku hoko ʻi he ngaahi fonua lalahi ʻo māmani, ē? ʻA ia ko e fie fakatalanoa pē ke te huluʻi mai e foʻi talanoa ko ia. ʻE mahalo ʻoku lahi, tokolahi hako tupu e fonua. ʻOku ʻikai ke nau pehē nautolu mahuʻinga. e culture, ka ko ʻene mahuʻinga ʻeni, naʻa ke fokotuʻu mai hoʻo ʻuluaki talanoa. Ko e ngaahi fonua lalahi ʻi māmani ʻoku nau foki he culture. Pea ʻoku ou tui lahi, ko e culture, kae kehe, Pouvalu, ʻoku ou tui lahi ʻoku mahuʻinga ke fai ha lau lea ki ai heʻetau polokalama ko eni. Ko e fehuʻi ia naʻe fai ʻe Sīsū, ē? ʻA ia ko e foʻi fehuʻi, ko hai koe? Foʻi fehuʻi naʻe fai ʻe Pita kia Sīsū, ē? Pea ʻoku talanoa leva ʻa Sīsū, ko e meʻa mahuʻinga ke tau fuofua ʻiloʻi tautolu. Ē? ʻA ia ko e ʻiloʻi ʻi he lotu, he ʻuhinga ʻa Sīsū mo ʻetau ʻiloʻi ʻa hotau puipuituʻa ko ē pe ko hai tautolu. Lava ʻo tali, ē? Naʻe tali ia ʻe Sīsū, ka ko ʻeku ʻomai ʻe ongo tangata. He ko e fehuʻi tatau pē ia naʻe fai he kau ako mo e kau taki lotu ʻiloa ʻi māmani. ʻA e foʻi fakakaukau, kuo pau ke ke fuofua ʻiloʻi ʻe koe koe. ʻIloʻi hoʻo mātuʻa, ʻiloʻi e mālohinga hoʻo mātuʻa, mo ʻena tamai, mo ʻena faʻē, mo ʻena kui, mo e faʻahinga, mo e ngaahi talanoa. Pau ke ke ʻiloʻi, ko hoʻo ʻiloʻi ia koe. Pea ʻoku haʻu leva e foʻi ʻiloʻi ko ē, ʻoku haʻu he meʻa ʻe ua, tefito. Haʻu he anga fakafonua, ʻoku ou sio ʻoku kau ai e lotu, ko e konga ʻo e anga fakafonua, ʻi he lau ia ʻe taha. Pehē he kau mataotao ʻe niʻihi, ko e anga fakafonua ʻoku ʻi he lotu. Ē? Pea heʻikai ke u talanoa au ki ai, ko ʻeku talanoa pē ʻaku ia ʻoku haʻu e anga fakafonua ʻi he foʻi vaʻa hala ʻe ua mei onoʻaho. Haʻu he ʻetau ʻiloʻi mo kitautolu. Haʻu he anga fakafonua ʻi he ʻātakai, pea ʻoku haʻu he taʻataʻa mo e toto. Ē? Ko e poini mahuʻinga ia. Pea ko e foʻi fehuʻi, toe fehuʻi mai ʻe Sokalatesi e foʻi fehuʻi tatau. Ko e ʻilo, kuo pau ke ke fuofua ʻiloʻi koe. Toe tala mai ʻe Confucius mei Siaina, kuo pau ke ke ʻiloʻi koe. Ē? Sai, ʻe lahi ʻetau ngaahi tali, ka ko ʻeku tali ʻaku ia. Ko ʻeku ʻiloʻi ʻe au au, ko ʻeku ʻiloʻi ʻa hoku ʻapi. Ko ʻeku ʻiloʻi ʻeku faʻahinga ko e kau Lafitani. Ko ʻeku ʻiloʻi ʻa e kau faʻahinga ʻoku haʻu mei ai e kau Lafitani, ko e kau Pouvalu. Ko ʻeku ʻiloʻi pe ʻoku ou kau ʻa e kau Lafitani ki he kāinga fē. Ko e kāinga ko ia ʻoku ʻi ai e kolo ko Vaotuʻu, ʻoku nau ʻi ai. ʻOku nau kau ki he kāinga ʻa Vaotuʻu ʻo hai, ʻoku nau kau ki he kolo ʻoku ʻi ai ʻa e nōpele, ko Tuʻivakanō, ko Lord Tuʻivakanō. Sai. ʻOku kehe ʻene nōpele ʻi he konisitūtone, pea kehe ʻene ʻulumotuʻa ʻaʻana kia kimautolu ʻa e foʻi kāinga. Kuo pau ke u ʻilo au ki he ʻū meʻa ko ia. Pea u ʻiloʻi e tuʻu ʻa e lotu, ko e kupu ia ʻo e nofo ʻa e kāinga ko eni, ē? Pea ko ʻetau foki ko ē ke tau ʻalu ki māmani. Ko e foʻi tali ko ē ʻa e kau tama, ʻa e kau mataotao, ko ʻenau tala mai kia tautolu. ʻE maumau taimi haʻo fai ʻe koe ha faʻahinga meʻa hoʻo moʻui, kapau he ʻikai ke ke ʻiloʻi hoʻo foʻi ʻalu ko eni, ʻa eni ʻoku ou talanoa ki ai. He ko e ʻuhinga ko ē ko e foʻi fakalea ʻa Sīsū, ʻuhinga tatau ka ʻi he foʻi fakalea ʻe taha. Kapau he ʻikai ke ke lava koe ʻo toʻo e malamalaʻi ʻakau ʻia koe. Pea ko e foʻi maumau ia te ke fai hoʻo feinga ke ke ala ʻo toʻo e malamalaʻi ʻakau ʻo e tama ko ē. Ke ke fie ʻilo atu koe kiate ia ko hai ia ka ʻikai ke ke ʻiloʻi ʻe koe. ʻA ia ko e tali ia, pea ʻoku ʻikai ko ha fehuʻi pē ia ʻa Tonga ni. Ka ko e foʻi fehuʻi ia ʻoku ʻomai he tukuʻau mai e hisitōlia mo māmani. Ē? Pea hangē ko hoʻo talanoa, ʻe Lehaapoto. Ko e meʻa ia ʻoku ou foki ki ai ʻa māmani. Ē? Ko ʻenau foki ki he ngaahi makatuʻunga, ngaahi poutuliki, hangē ko e talanoa ʻa Tupou-mo-Lotuma, ʻo e ngaahi faʻunga ʻo e anga fakafonua. ʻOku ʻikai ke pehē ia ke haohaoa e meʻa ko eni. ʻOku ʻi ai hono vaivaiʻanga. Ko e fonua pē ʻoku makape hake ʻa ʻenau ʻekonōmika mo ʻenau sivilaise, Te tau hanga huluʻi fakalelei atu, naʻa nau hanga ʻo ueʻi mo fakaleleiʻi mei loto ʻa e makatuʻunga ko eni ko e anga fakafonua ko hai kinautolu. Ko e fonua ko ē ko Siaina, makape ʻene meʻa kotoa he ʻaho ni ʻo aʻu ki heʻene ʻekonōmika. Pea ko ʻenau meʻa ʻoku fai he taimi ni ko hono toe fakafoʻou mai ʻenau ngaahi tala, mo ʻenau ngaahi palasi motuʻa naʻe hanga ʻe he kau ʻe Mao ia mo e kau kominiusi ʻo fakaliʻeliʻaki pea pehē ʻoku ʻikai ke mahuʻinga. Ē? Tā ko ē ko e koula ʻoku tanu ia ai. Ē? ʻA ia ko hono mahuʻinga ia. Kapau he ʻikai ke tau fai e foʻi meʻa ko ia. Ko ʻeku lave fakaʻosi atu kae foki atu kia Tupou-mo-Lotuma. Ko e anga ko ē vakai ʻa e motuʻa ni. Ka haʻu ha taha ʻo talanoa māsila mai kiate au ha faʻahinga meʻa ʻi he moʻui, pe ko ha faʻahinga malaʻe fakaako, pe ko ha malaʻe fakangāue. Ka ʻoku ʻikai ke ne ʻilo ʻe ia hono ʻapi, mo hono faʻahinga, pea mo hono kāinga, mo hono haʻa. ʻOsi palopalema ia kiate au ke u fetaulaki mo e tokotaha ko ē. Ka ko kiʻi tuku atu. Mālō, Tupou-mo-Lotuma, ko e ʻuhinga ko ʻetau taimi. Kiʻi fakavavevave pē, ko e ʻiloʻi pē, ko ʻetau talanoa pē eni ki he meʻa kotoa pē ʻoku mahuʻinga, ē. Ka ko e kiʻi huluʻi atu foʻi tafaʻaki ko eni ki he nofo vā lelei ko eni ʻa e fonua mei onoʻaho. ʻE fetauhiʻaki ngaahi kavei koula mo e ngaahi, mo e vā lelei ʻa e nofo mo e feʻofoʻofani. Ke talanoa mai muʻa ke fanongo ki ai hako tupu fonua, ke mahuʻinga ko e sio mai mei he kau tauhi fonua, mo e sio mai mei he meʻa pē ko eni ʻoku hoko atu lau kia Pouvalu, mo ʻetau ʻulungaanga fakafonua. Mālō Lehaapoto, fakamālō lahi foki he fehuʻi, pea hangē ko e fakamatala ʻoku fai ʻe Pouvalu. Ka ʻoku ou tui ko e kiʻi fakakaukau pehē ni ē Lehaapoto. Anga hono fakalea, ko e ʻuhinga ko e taimi. Ko e faʻunga motuʻa ʻo e fonua foki ia ʻoku hā foʻou ʻi hotau tuʻu, heʻetau talangaʻi. Pea ʻe hā foʻou maʻu pē ko e ʻuhinga foki ko e anga ia ʻetau ʻohi ko ē ʻa e ngaahi fakakaukau pe ko e ngaahi pou ko ē ʻa e ngaahi fonua kehe. ʻO tau ʻomai ia ʻo fehuʻi pe te tau lava ʻo tanu e fuʻu pou ko ē ʻa moʻui he fonua. Ke ne hapai ha faʻunga fonua. ʻA ia ʻoku ou tui ko e anga ia e fakakaukau ʻoku tau fakatalanoa maʻu pē foki ai ʻi he ngaahi taimi ʻoku tau maʻu. Ka ko hono fakalea foki ʻo kapau ko ha fanga kiʻi pou hangē ko e fakamatala ʻoku fai ʻe Pouvalu. ʻA ia ʻoku tau fakahingoa ia ko e ʻapi faʻahinga kāinga haʻa. Ke nau fataki e fuʻu pou tuliki. Pea ko Tonga ni foki he taimi ni ko e haʻa ʻe 15, 16. ʻA ia ʻoku ʻuhinga ia kapau he ʻikai ke maau mālie e pou ko ia, pea tau toʻo mai mei mui e talanoa ʻe taʻu ʻe 1000. ʻOku lahi ange ka tau ʻai pē taʻu ʻe 1000. ʻE fēfē leva e fehuʻi ko ē ʻe anga fēfē kapau tau talanoa ki he ʻekonōmika, politikale. Te tau ʻomai e pou fē, te tau ʻomai e fakakaukau fē, pe ko e haʻa fē, ke tau fanongo ki ai ke nau hanga talanoa mai hotau ʻapongipongi. ʻA ia ko ʻetau fakamāʻopoʻopo, ʻoku anga pehē ni e anga e fakamaau ʻa e motuʻa ni. Tau ʻomai e fakakaukau ʻoku ʻosi tuʻu, ʻo ne pouaki e fonua. Pea ne hanga leva, tau ʻohi mai e fakakaukau pē ʻoku na vā lelei. Pea ʻoku ou tui ʻoku ne lava pē ʻiate ia pē ʻo fakafononga lelei e fonua Lehaapoto. ʻOku ou tui ko e anga ia e kiʻi fakakaukau tānaki ni atu pē ki ai. Mālō, Tupou-mo-Lotuma, ʻoku ou tui pē, Palōfesa, te ke fakaʻosi mai pē e foʻi takai pea ke fakaʻosi ʻetau polokalama. Te fakaʻamu pē ki he kaveinga ko ē naʻa ke fokotuʻu mai ko e Loʻau mo e Lepa e Fakakaukau. ʻIo. Pea ʻoku ou tui lahi ko e foʻi fakakaukau ko eni, ʻoku fakapatonu ia ki he hako tupu e fonua. ʻOku ou tui lahi ʻoku ʻaonga ia ki heʻenau moʻui. ʻAonga pē kia kitautolu kātoa, ka ʻoku ou tui lahi ko e hako tupu e fonua, te nau hanga ʻo ngāueʻi pe te nau hanga hiki e fonua he kahaʻu. Ko ia ʻoku ou fakaʻosi mai pē ʻene mahuʻinga ki he hako tupu. Makehe ʻaupito ʻa Tonga ni mo te nau loto siʻi, pe hā hoʻo fakamāʻopoʻopo mai Palōfesa. ʻOku ʻi ai e meʻa ia ʻoku ou tui ʻe toki malava ke hoko atu ki heʻetau polokalama hoko ko e ʻuhinga ko ʻetau taimi. Ē? ʻIo. ʻOku mahuʻinga kiate au. Ko e foʻi fakakaukau ʻe ua te u kiʻi lave vave ki ai. Naʻe pehē ʻe Palōfesa Futa Helu, ʻoku ʻikai ke toe ʻi ai ha toe fuʻu mahuʻinga ia pe ko ha mālohi ia ʻo e haʻa he ʻaho ni. ʻIo. Pea ne fakatātā ʻaki ʻetau mafakava. Sai, ko e anga ia ʻene vakai. ʻOku kehe ʻeku vakai ʻaku. ka te u tuku ia ki heʻetau polokalama hoko. Ko e meʻa ʻe taha, ko e haʻa, ko e fehuʻi te tau hoko atu ki ai ko e pehē, pe ʻoku kei nofo kātoa e ʻū kulupu foʻou ʻo e ʻaho ni talu e hake mai ʻa Uēsite mo e kau misinale ʻi he loto haʻa pe ʻoku nau nofo ʻi tuʻa. Ē? ʻA ia ko e ongo foʻi fakakaukau ia ki heʻetau polokalama hoko. Ka ʻoku ou fie lave fakaʻosi atu ki hoʻo fehuʻi ko e ʻuhinga ko ʻetau tā ʻiva. Ē? Ko e kaveinga ko ē kimuʻa, ko e Loʻau ʻa e polokalama ni pea mo e tangikē fakakaukau fakafonua. Ko ʻetau kiʻi liliu siʻi, ko e Loʻau pea mo e lepa ʻo e fakakaukau fakafonua. Ē? Pea ko ʻene toki fakatonga moʻoni e foʻi hingoa. Ē? ʻA ia ko e lepa, ko e ʻū lepa lalahi, ko e lepa ʻo Angahā, pea mo e lepa ʻo Haʻamea, pe ko e lepa ʻo Fualu. Tau ui fakanounou pē tautolu he ʻaho ni ko Fualu. Ka ko e lepa ia ko ē, ko e lepa ko ē ʻo Angahā, ko e lepa ia ko ē ʻo Haʻa Talafale. Ē? Ko e lepa ko ē ʻo Haʻamea, pe ko e lepa ʻo Fualu, kei moʻui pē hingoa ʻoku tau ngāueʻaki pē ʻa e Fualu. Ka ko e hingoa kakato ko e lepa. Ē? Ko e meʻa ia naʻe tānaki anga moʻui, ko e fakakaukau e lepa, ko e feituʻu ʻoku maʻu anga moʻui mei ai ko e feituʻu ʻo e vai. Pea ko e lepa ia ko e meʻa naʻe ngaohi, ē? Naʻe keli heʻetau fanga kui ʻo faʻu. Naʻe ʻi ai pē matavai ai pea nau hanga leva ʻo keli ʻo fakalahi, ʻo fai ai ngaahi fatongia kehekehe, ē? Tatau pē e lepa ʻi Angahā mo e lepa ko ē ʻi Fualu. ʻA ia ko e fakakaukau ia. Pea ʻoku haʻu leva e fakakaukau ki heʻetau nofo fakahaʻa, ʻoku pehē. Ko ʻetau meʻa kotoa pē, ko e lea ʻe ua, ʻoku tuku ʻi Feleoko. Pe ʻoku tātānaki ʻetau lelei kotoa pē ʻi Feleoko, pe ʻoku tātānaki ʻo tau fua mei he lepa ʻa e anga ʻetau fononga. Ka maha e lepa, ka ʻikai ke toe ō mai ha kakai ki he lepa ke fai ha fatongia ai, ha faʻahinga foʻu kalia pe ko e hā, pea tau ʻilo leva ʻoku ʻi ai e meʻa fehālaaki ʻi heʻetau nofo, ʻoku ʻi ai e meʻa ke fakaleleiʻi. ʻA ia pea ko e lepa ʻo e fakakaukau fakafonua, ko ʻetau ngāueʻaki e fakakaukau, ko e tānakiʻanga eni ʻetau moʻui ʻi onoʻaho ʻa e lepa, ka ʻoku tau ngāueʻaki tautolu ki he fakakaukau fakafonua, ko Loʻau, pea mo e lepa ʻo e fakakaukau fakafonua. Ē, ʻa ia ko e meʻa ia ko ē ʻoku tuku mai ʻetau kaveinga ko ia, pea ʻoku tau fakaʻamu ke ne hanga ʻo tokonia mo huluhulu kitautolu, pea ʻoku tau fakaʻamu pē ʻe hoko ʻetau polokalama ke tokonia ai, mahalo pē ʻe ʻi ai hano ʻaonga ki he fonua, ka ʻoku tau tui ʻe ʻi ai pē hano kiʻi ʻaonga, pe ko ha ʻaonga lahi, ka te tau feinga hotau lelei taha, ʻetau hokohoko atu, ke tau huluʻi mai e foʻi faʻunga e haʻa, mo ʻene haʻu ki he onopooni, ʻi he fakakaukau ʻo e lepa, pea ʻi he fakakaukau e lepa, ʻoku tau hanga ʻo ʻoatu ha ngaahi fakakaukau, mahalo pē ʻoku ʻi ai ha ngaahi fakakaukau ai ʻe foʻou mo tokoni ki he fonua ke fai mei ai ʻa e fai fatongia mo e ngaahi ngafa ʻa fafine, pea hoko ai, ke hoko ai ʻo ʻi ai ha ngaahi fatongia ʻoku ʻalaha kakala pea ngatu vai pea manongi mausa. Pea pehē pē mo e ngafa ʻa e houʻeiki fafine. Te tau feinga ke fakalolotoʻi. Ko e meʻa ko ē ki he anga fakafonua te u fakaʻosi ʻaki ia ʻe Lehāpoto mo Tupou-mo-Lotuma. ʻOku ʻikai ʻuhinga pē ia ko ʻetau tā mo ʻetau ako e faiva ki he kau takimamata. Sai ʻaupito pē ia. Ka ʻoku toe loloto atu ʻetau talanoa, fakaʻofoʻofa ʻaupito e pukepuke mai ʻū meʻa ko ia. Ka ʻoku toe fiemaʻu ke tau ʻalu atu ke loloto ʻetau talanoa mo ʻetau ʻilo ki he faiva, ki he faaʻi koula, ki he mate maʻa Tonga, ki he Tonga moʻunga ki loto, pea mo e hā, mo e hā. Kae kehe, ʻoku ou fakafetaʻi atu ki hoʻomou meʻa mai, houʻeiki mo e kāinga, ka mou meʻa ā, ka mau toki hoko atu ʻa e Loʻau, pea mo e lepa ʻo e fakakaukau fakafonua. Ē! Ē! Ua liliu! Ē, ʻio, ʻio. ʻIo, ua liliu.